Baithangni nogo kotok soroi langma sajoka samung tangnai khoroksa mungbini Rakesh Debnath umorongkha bisi thamchini bufani mung Sunil Debnath kamiangkha Chorilam Bazargana Aralia Gram Panchayat ni Motopara amchayo patimung patika tangsala horkothogo Kobuni sal haikino tangsala horo hatini kifil phaye hatini mukateng thagateng rok bufani yago yafri ruwi thunani hnei thangrokoi kha Rakesh Debnath buma bufa song wansuka busajila samung tang phaye lengjakhana hnei fiaba krak salo fungo tuiba saboi khami thik jaklaikha buma bufa nokno huni borok ulo dogar subai nubuikha siling kotok soroi langma sajokha Rakesh Debnath ulo buma bufa rokni khorang khanawi kothum laikha ganagini tongnai lukuro tei koktoma roh laikha Bishalgor thanao koktoma manai 500 paikha Bishalgor thanani police tei Aralia Gram Panchayat ni pradhan Bobesh Chaudhary bo haino koktoma thunani bwskango borok saka Rakesh Debnath kaham chirai tongmani tei nok tui samung tui bo bini jora phaike samung khlaina hanai thango jora phaike samung khlai nokobo kifli phayo arni bisingo kisa kusu kefekni mani khani bo sao fiaba o kefek no bini langma segei nahakana hanai saikhna rakha koktoma thunani bwskango parani pradhan ulo koktoma manai bahno kusu Pinky Debnath bahaino phai shop paikha paithak nairakmo naina bagai Bishalgor thanani police rok Rakesh Debnath ni mangkathai postmortem khlaina bagai Bishalgor bukhaste sakam nogo telangai thangka postmortem khlaima yagulo no doknokni borok yago Rakesh Debnath ni mangkathai yafre relaikha কি তো হইছে আমার আপন বাপিরা বাংলাদেশে কাজ করতো বয়স 32 দিন করতে এগুলো হঠাৎ সম্বাদের রাখতে সূত্র টুকরিগুলো বাইতেছে আয়া দরজা বদ্ধবিড়া লেছে বদ্ধবিড়া গড়তে কিতা করছে দরজা খুলছে না ফলে দরজা ভাঙ্গা দিয়ে বসছে কি তো হইছে ফাঁসি দিচ্ছে মারা গেছে নাম কি আসলো হ্যাঁ এই জায়গাটার নাম কি উত্তর আড়াইলা মধ্যপাড়া আড়াইলা